Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 17 tarík, 2024. Miu TV torfóttu añí onorar bái Salman. Rohingyattún zeduggún guruf asé, hár uggúa gurufottún ettefak ówa foredde. Ehón óilde fosad goríbar thaim no. Añára yó Miu TV r mazé zeddúr fari héddur honókiyar bodnami no fán goríyore nius wagaira tulíballá kucíc gorí. Lekin rifuzi kemor mazé endilla hodún hálot boni zagói de, hotá ún hoibálla mojbur boni zaigói. Uggúa manúic kemp 15 mazé tákito, ze honó harone ledar mazé zaiyóre táka foijjé. Héntu abar kemp 15 mazé recon cúraito aiccé de héçe honó uggúa gurufe dóriyore becá beci maronor baade mobail, thiañ wagaira za asíl bekkílin hári loi félaiye. Añára honó e hotágan banai hoiddé no. Manúic zibáye zulum háiye, híbar nizor muk zubanir duara sábet ónor baade zahér gorídde. Héndilla zulum ar no fán, onora húciyar ói zongói. Ehónor thaimot zatir bútore doladoli, zulum gorágori, goddari basi tákile koum ibá ettefak ónor ar honó cúzuk tákibo né. E manúiccáre, ze manúiccúne zulum goijjé, hítarar zimmadar ólottún e hotágan loi báfa foribó. Ar báfi faribálla e hotágan tuli dóra giyé. E manúiccáre hon hotálla zulum goijjé dé. Ar ehónor thaim ibá ezzone ar ezzonoré zulum goríbar thaim né. Ar zulumi gorédde hítararé zar zar dolottún zimmadar óle hítararé rukí dónnan zoruri noó né. E hotágan báfi faribálla e bidiyuwa diya zadde. Ei manúic zulum háiye dé híbar muk zuban yián onora só. Añára honíkkar nam no dórir. Sámme endilla golti no óibolla buli e bidiyuwa tuli dóra giyé dé. Assalamu alaikum. Añí uggúa siñor fua, añár ma baf cúñço hále mara giyé. Añí Zamtoli kemp 15 CAD táki. Añár bonor nam óilde Alif Johar, añár bonor nam óilde Toiba. Añár bonor feṭor mazé añí así. Añí gílla dattú biya goijjí. Añár nam óilde Anuar. Toi añí ehóno fottí mace mace racon ola no aiyí. Atikká utikká racon ola aiyí dé re. Ali kino zimmadar hodún añáre dóri bicí mara maijjé, maijjé de na, ítarar nam óilde, ezzonor nam óilde Ekram, ar ezzonor nam óilde Jobi Alom. Añáre nakkot tará galali goijjé buli añáre bicí mara dara goijjé. Ar mara dara gorónor fore añáttu uggúa dami mobáil accíl, Vivo Y12, íba yó loi félaiye, añár goñri toñri yó suri félaiye, añár poketor mazé 5330 thiañ accíl, iín ó loi félaiye. Te añí e bisar gán saidde Bangladec sorkaror bisar gán didde, ar Bangladec sorkare keén bisar gán gorí de fán. E gótona gán óilde Zamtoli kemp 15 Sibor Lokot, Ibrahimor duanor mazé gótona gán óiye. Añár bonor góror mazé añí boi accílam, uggúa fuaré tará dhaki dí feçáiye. Toré Ekrame dhake, no añáre dhaki dí feçáiye, añí tará no yó sini, añáre asraf dóri dunuzone mara, maddór bicí goijjé. Kempor maincé zane, bekkúne deikké, Sibor Lokor maincé bekkúne deikké, añáre bicí maijjé dé. Ze honó ekkán hórafi ham óile zar zar gurufor maincóre taráttun rukí diya foribó. Sámme honó dóronor zulum koumor uore no fán. Koumor uore zulum ódde híyanolla buli zator bútore firkabondi ói zargói, koum forok ói zargói. Lekin ar sáidoddi ducmon Mog bagi hoó de hítara cókticali ói giyói. Ehón Rohingya koumoré 1% foijjonto no táke fán gorí decóttun félai di félaiye. Ehónor thaim ibá bekkúlun ettefak óiyore nizor decólla hórkot gorón, nizor decólla báfon. Kemor bútore fitna no gorón. Acá gorí sámne kemor bútore endilla fitna ar no óibo. Koumor uore ar honó zulum no óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.